Hola, en el video de hoy vamos a tratar de hacer una fogata con hojas recicladas. Claro que sí. ¿Ya? Esperemos. A ver, estamos con mamá y con Mateo. Mateo es mi hermano. Y ahí está. Creo que ya se aprendió. Sí. Lo estamos logrando. Listo. Cada quien coja su pinchita. Y Bueno, hicimos sí, carnecita y malvavisco. Ya, y pueden hacer las carnes y Ya. O sea, está cruda la carne. Para cocinarla aquí, obviamente. Claro. Si no, no tiene chiste. No me digan que no se les antoja. aquí se viene un fuego. Ok. No, es su máquina. Cuidado, se quema. Bueno. Ok, chicos. Vamos a cocinar nuestra carne. Está un poco difícil. Miedo de quemarse. Mira, esto ya se está haciendo. No le pegarás tanto al papel. ¿No? Solo la llama así, mira. Espérense. A ver, ahí está. No, falta. Sí se está haciendo, pero... ¿Sí? Claro. ¿Ahí? No puedo. Ya de estar. Sí. Ponte a este lado mejor, porque acaba el humo. Acá, Claro. Mateo, acá. Los dos aquí. Acá, Mateo, acá. Si no, acaba el humo. Esto ya está, mi amor. Esto está muy quemado ya. Solo así tiene que estar así, mira. Así, un segundito y ya te comes. Ya. ¿Listo? La carne sí se va un poco más. Ahí estoy al mismo nivel que tú. Ahora viene para acá. ¡Ah! ¡Ay, hay humo! ¡Ah! Es su máquina. ¡Ah! Perdió. Un poco, sí. Se va de todos lados. No me quemo. Ahí se está asando nuestra carne. Ahí sí suena. Ahí sí suena el olor de la ricura. Se me cayó mi carne. ¡No! La voy a rescatar, amigos. Ya. Se cayó la carne. ¿Sigue cruda? No lo veo. Está tipo... Ah, es que se quema el palo. Voy a probar. Ya está. Medio lado. El palo se está incendiando. Y el mío, no, al mío le falta. Bueno, ya está de un lado. Ok, ya. Otro malvavisco. Va. Un malvavisco para perder. Esperemos. Eh, Esperemos, mi amor. No. apagaste. Está, mi amor. Me entró en los ojos. A ver, vamos a la luz para ver cómo está mi carnecita sabrosona. Toma tu Mateo. Bueno, está un poco. Pero sí falta. Sí me falta a mí. Sí. Bueno, chicos, hasta que se cocina mi carne vamos a darle pausa. Pip. ma. Ahora solo le pusimos de una sola carne porque si no iba a estar muy difícil cocinarle. Miren, la punta del palo ya se quemó.
Bueno, nos vemos, chau. Buenas noches. Buenas noches. Olvídenlo, ahora vamos a hacer malvaviscos en este fuegazo. Ah, fuegazo. ¿Cómo se va a hacer ahí? La otra vez hicimos, pero igual sí va. Felicidades. Bueno, Y vigilar. ahí nos vemos, chicos.